CNDD-FDD yashizweho nande sima nayizanye uyu mugambwe zo mugambwe abantu benshi bazohazanira ko ntibarawuhazanira ko mwibuke mu 2015 barawuhazaniye ko kandi watumye ivyiyumviro vya benshi. Mwibuke turi mu gikorane c'Ingozi abantu bose ari mu kajembegete dukomera amashimana cyane kubona umunyamabanga mukuru w'umugambwe turi kumwe ngaha kandi akomeye atahagoyagoya. Hariho ibintu biba kugira Imana ipima abantu. Murazi saku zahavugiwe, murazibuka hajya kwaro kugira muribuka imbere y'ibihumbi 2020 turiko turigishanya ivy'uburimyi n'ubworozi tutumva yuko umuntu ashobora kuvomera umurima uri ku metero 50 z'umugazo. Imana gacivuge tereka medabima kavura ndabe izitasu ritevye ndabe ko mwemera gusonza mugatuvuye hasi tukavomera. Nico gihe umwimbo watangwe kugwira. Ndakunda cyane abanyabutanyerera iyo ndiko ndagenda shitsajya muri commune Matongo kera barima mu myaba none ubu no kwibara barusanga mu kumunani hayagayaga ibigori vyiza bijya n'ubuhizi. Rero ijya nzara wa mwatwara turonka ijya yariyo kwerekana ko turabahizi cyane utarabahizi. None ni murabo no munsi hari ivyago biza navyo kubera wowe nyene uvyikwegeye kandi bizogukwegera. Nuko nyene Imana ari munyakigongwe uravyikwegera mugabo bigukuramwo nawe banje kubona ivyo wikwegeye. Ivyo ni nka Yona Imana yamutumye arakwepa yamaze iminsi 3 mu nda y'urufi. Ivyo wikwegeye ubibone muga Imana n'umunyakigongwe icisubira ikagugarura ku murongo. Imana irazi ubwenge. Aha rero turiko turavuga ngo n'Imana kandi karyo tuze turibuka. Nababwiye nti ibuka mu kwezi kwa mbere nkuko dukomera amashimana naho ntarakivuga ico mvuga. Evyo byose nawe we mu kwezi kwa mbere nkuko ntubuze ikintu wari kurajugumira. Mwibuke turi mu gikorane c'Ingozi abantu bose ari mu kajembegete dukomera amashimana cyane kubona umunyamabanga mukuru w'umugambwe turi kumwe ngaha kandi akomeye atahagoyagoya. Hariho ibintu biba kugira Imana ipima abantu. Murazi saku zahavugiwe, murazibuka hajya kwaro kugira tubone abo tugendana baribo. Imana ishaka yuko abo binyegeza bambara impuzu z'intama naho aramabingira tubamenye. Abacanisha bw'abagumya banga kwari kugira bamenyekane no mu bagumya banga hagati yabo barabikoze barazana insaku kugira tubamenye gusa baca habona. Uno munsi ndabaraba bagenda nk'ibimaramara kuko ntibari bazi icyo Imana yapanze. Nindazi imipango y'Imana. Ntuzuvyine ngo ubonye ibintu bibi ngo nakagwara bushikiwe nabibi urareka. Ni murabo uno munsi ingere turimo kanyamuneza. Hajya ndazi yuko mwamfashije gusenga, ndazi yuko mwamfashije kandi Imana ikirumva isengesho. Imana yari kwiraraba iraba ko turinda iraba ko tubona twese turasenga. Imana wewe ni ubizi ibyo wakoze turazi yuko wewe udashaka kwemera ko barundi bamaramara ntiwemera ko bagumyanga bamaramara. Ni murabe uno munsi. Ico gihe ntabari batawe kwimvira ngo mbega yemwe ngo bigenda gute. Wewe uri Imana. Je ndabwira nti Imana niyo nkuru.
Imana niyo nkuru. Allah akbar. Allah akbar no kuvuga Imana niyo nkuru re. Zamura menyo utuntu tumwe tumwe. Imana irakomeye. Iragucisha mu bigumye kugira ngo ukunde ukomere, ukomeze ukwemera kwawe. Nimwibuke ingene umwaka twawutanguye mu mutekano vyari vyifashe gute? Hari habariko barabaza ngo mpungira he, nzoja he? Nabwiye ngo iki? Imana ni mucungaji. Imana irarinze Burundi. Imana irarinze Burundi. Tugitangura umwaka, ingabo zacu ziri muri Somalia, ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika ryabonye uburyo bwagabanutse, baca bavuga ngo abo tugabanya bwa mbere nabi Burundi njya uko ari kugira baturuhurire, kuko aritwe tumaze igihe kinini kuva mu 2007 igihugu twagishitsemo udashobora kugenda imetero 200 kuva kuri aeroport. Ingabo z'u Burundi zagenda ziraribera Magadisho. Hanyuma bavuga bati ingabo z'u Burundi rero nizo twogabanya kugira tubaruhurire. Nyarukiriza ahubwo ndabakeneye. Nyarukiriza ndabakeneye baze gucungira igihugu. Bukeye kabiri bati dusanze tubarungitse ko bakabaye. Ani twakomera bashima. Ingabo z'u Burundi basanze ubonye ikompanyi ubonye batayo. Baravuga bati banza urindire. Ntoye reka ndabakeneye vyihuta. Ngoya banza urindire gatoyi. Nobo ntibarabampa. Kubera iki? Burya muri Somalia ingabo zacu zirasenga cyane, kuko abarundi nico ciza ko twagarutse ku Mana. Hariho igihe rero babona ingabo ziwacu arizo zitsinda, tugiye kugwana nitwe dutsinda. Bati none abarundi kubera ikibatsinda? Muga kubera umwasi nawe yacashagashirwa agacaja gutera kubatereka kuboroshe, twebwe bagaca baheba. Hanyuma batavuga ngo mwe nimwe dukwegera ngo mwe muguma musenga. Yego ko nta numwe atazi yuko bajya araba amashetani. Hajya ntagira uzobahenda kabisa, hajya n'amashetani ariko arakora. Twebwe kwega isabisho tukagwana dutsinda. Bacavuga kandi mwe musenga nimwe mudukwegera. Natwe tuzosenga ijoro n'umurango. Gushika uno munsi Somalia ubutegetsi bwaragiyeho, buriho burakora, mugabo baracari abo gushigikirwa. Temvuze ngo nje kuruhuka nabo bati oya ntiharagera. Ingabo z'u Burundi mubaze muri Republika Centrafrique baheruka guheza amatora. Tuvuganye n'umukuru w'igihugu yambwiye ngo mu Gifaransa ngo grâce à vous. Ati amatora yagenze neza grâce à vous. Ati ingabo zanyu zacungereye neza amatora kubera umutekano dufise amahoro, vyose vyagenze neza kubera ingabo z'u Burundi. None ugahugu nkaka bishoboka gute ko bavuga ko ingabo z'u Burundi arizo zihagaze, sinumva bavuze izahandi? Aha kujya mu gihugu ca Kongo ho ntihagufi yanyu muravyibone. Aho naho nibabaza bati none ko mutarafata ngo bajya nibo babi. Kubera iki? Twebwe aho duhonyoye ahonyoye Murundi, Imana iba yahahonyoye. Ngo aho muzogeze ikirenge hose nanje nzoba ariho ndi. Uyu mugambwe CNDD-FDD muravye ubwa mbere twarakekeranya wamenga ntivyikora. Intambwe ku ntambwe, uko iduga intambwe ija mu Mana, ikwega abarundi baja mu Mana, niko bigenda neza kurusha. None heraba umwaka amatora yabaye, nimumbwire ikindi gihugu muri ayumvamo. Bambwiye bati none ko Burundi tuzi muri abambere muri demokrasi, bishika gute yuko umugambwe umwe
wihariza intebe zose mu nama nshinga amateka, nkenguza amateka, inama z'abakomine, kandi muri demokarasi. Nabwiye ndabwira ikintu kimwe, twebwe ubwa mbere turi umwe kubera Imana. Nta kajagari kaba mu minwe y'Imana. Imana yavuga iti mwese tonda ha. Erega Imana n'umwami ntibeshuzwa. Wowe urashobora kuvuga ngo urabeshuje ikakigukatisha, wari gutora aha ugaca utora aha. Imana washize Imana imbere. Urashobora guhiga utijezogira uko Imana nayo itoya, we utora aha. Abarundi bose baca barereka makungu. Mwibuke twari ngaha nyene navuze nti twereke ikimenyetso ca mbere cerekana ko abarundi bavuye hasi, kandi bavuye hasi ari umwe, turi mu nzira imwe, programme imwe. Twereka makungu bose barumiwe. Ndabwira nti mumenye yuko mu Burundi imigambwe ni myinshi, hahiganwe imigambwe myinshi, mugabo twese tugeze ku umugambi n'umwe, ntituja gutora mu kajagari. Cyanda bakorera inkoni gwishitsi ko mu Burundi turi umuryango umwe, umukuru w'igihugu yitwa Sebarundi. None uwo Sebarundi yovuga ati mfashe iri barabara nawe ugaca ufata irindi, uburu wahe? Ntuze uburu wahe? Twebwe turi bamwe. Imigambwe ibaho kugira tugire ivyiyumviro vyinshi. Hariho umugambi duhejeje kugira mushinge wawo neza. Uyu mugambi wo kugira ngo intara zigabanuke dushobore kugira imigambi y'iterambere bikunda. Ndibuka umunyepolitiki yacu yavuga ngo ndawumwivye. Sigwiwe n'uw'abarundi. Nawe yaca nezerwa ati bwa bundi umuntu wese mu Burundi avuze baramwumviriza. Nivyo vyerekana ko turi mu cyari kimwe. Uyu mwaka umugambwe CNDD-FDD urerekanye ko turiko turagenda turi kumwe twese. Ikibazo cy'amoko twamaze kugisezerera, ikibazo cy'intara twagisezereye. Ubu turiko twiga ingere turonka indongozi z'abarundi, ataruvuga ngo je mva hango mva hariya ngo dobwoko buje ufise igitsiniki. Oya, uri kukorera abarundi. None mbwira, ni igihe gisata ca leta abarundi bose badakeneye, intara zose zidakeneye. None ubaye umudeje ukavuga ngo ntegerezwa kuba mvi Burunga, uvuze ko abanyabutanyerera batagukeneye, uteza utwarira abarundi bose. Nico gituma turiko turigisha indongozi zumve yuko zitagiye ku kazi, indongozi s'abanyakazi. Tuvyumve neza. Ibi byose vyabaye kugira ngo tubone ivyiyumviro by'abarundi. Hariho umutama yitwa Simeho. Uwo mutama Imana ariramwibiye akabanga ati hari ico nzokwereka, ati wewe gumaho gusa ntuzopfa, gumaho mpakubone. Abonye akana Yesu ati noneho rero ibyo wambwiye regukisha umusuko wawe ndiboneye n'amaso yanje. Burya hari abarundi bari bazi ko tuzogira ubumwe nk'ubuga ntuze no munsi. Hanyuma cavuga ati uyu mwana azoba igitangaza, abantu benshi bazomwandurako, kandi azotuma ivyiyumviro vya benshi bimenyekana. CNDD-FDD yashizweho nande? Simana yizanye. Uyu mugambwe umugambwe abantu benshi bazohazanirako, ntibarawuhazanirako. Mwibuke mu 2015 barawuhazaniyeko, kandi watumye ivyiyumviro vya benshi bigaragara. Abarundi ubu turazinanye kubera ivyiyumviro vya benshi biza biraja habona. Tuvuze ngo tugwanye igiturire, turabona ivyiyumviro vy'abantu bavuga bati biturire vyameho, turababona. Tuvuze tuti ubu iki gisata arico tubona kizoruteza imbere, tuzatubona ivyiyumviro bigiye habona. Ariko ntajya abantu bazobaca inkokora ngo nuko ivyo vyiyumviro ari bya bizokwamaho. Igihe Yosuwa yarahejeje gushikana bene Israeli batanguye kugabana
aho baba ibisata amatongo yavuze ati mubimenye neza, Imana ntizobandanya yirukana basi banyu imbere yanyu, izo bagumizaho kugira bababere umutego. Mwari muzi ko mutazokuba mubona imbere amageragezwa, umwasi azogumaho kugira ngo ababere umutego, ababere icigwa muca mwiga, muca mwibuka muti wewe uraruta bya bindi nacamwe, hagumaho kugira ngo n'umwana akiri mutoyi azakanure. Nico gituma muri iki gisomwa mwumva avuga bati n'imisore uyibwire uyihanure kugira yigenze neza, no kuvuga abakiri bato. Nico gituma tuguma tuvuga tuti duteza kuvyara uruvyaro rushasha, umugambwe CNDD-FDD ntuze usaze. Muri uwo mwaka ivyiyumviro vyarigerekanye vya bamwe na bariya, ariko uwo mwaka nawo wabaye umwaka abantu basuriza hamwe, n'abatonda ku murongo baratonze ku murongo. Uyu mwaka watumye tubona ingene Imana yipanze ku Burundi. Nibaza ko ata Murundi azosubira kuza arakekeranya, kuko twarabonye ingene Imana yipanze ku Burundi. Twarabibonye mu bice byinshi, ubu bumwe, amadini ingene agize ubumwe. Igihe twari turi hajya kuri ETS dusozera umwaka, hari umuntu yari yavuye mu gihugu cya Aziya, muri bijya bihugu by'abayisilamu benshi, yarafashe amafoto acarangika iwabo ngo iki gihugu cy'akarorero, ngo abakristo n'abayisilamu bicara hamwe. Iki umwaka twabonyemo byinshi. Intumwa ya Papa ikaza mu Burundi igacivuga iti singenda ntabonanye n'abayisilamu, kugira yerekana akarorero. Nca ndibuka Papa Francois igihe twabonana ambwiye ati urababwira uti twese turabavukanye, ngo nous sommes tous des frères. Uburundi niko karorero. Uwo mwaka watweretse ubumwe, uwo mwaka watweretse yuko abarundi ubu twagarutse ku muzi wo kugira ngo dukingire igihugu twebwe nyene. Nimwibaze aho winjiza mu ngabo ugwaruka rudashikiriwe rukagenda rurarira kuko rutari nago rutarosa amahirwe yo kugwanira igihugu, gushikaho barabisaba bati natwebwe twigisha kugira tumenye ivyo kugwana tuze rugwanira igihugu. Ivyo bintu mwari bwegere mu vyumva. Twaciye tugira igisata aho bukera turatangura kwigisha ugwaruka, kuko no mwijambo ry'Imana bakubwira bati bazokwamaho babagwanya. Nico gituma n'ugwaruka genda musobe mu Migani kigabane ca 3 kuva ku murongo wa mbere gushika kwa 3, ati bazogumizaho abasi kugira ngo n'abazovuka n'abatamenye ivy'intambara nabo nyene babimenye. Ninde yakubwiye yuko tuzokwama tugenda turerembuka, ngo abo tugwana saba inyama n'amaraso, nimpuhemu ziyerera ngaha nyene. Nico gituma muri urwo rugendo turiko turuba ku Burundi dutegerezwa kwama tugendana n'Imana ikugiriza n'abamarayika bagwanye izo mpwemu mbi zose, kuko zizokwamaho. Tugende tugendanye n'Imana, ntagire intambwe nimwe tuzokwigira dutambuka tutari kumwe n'Imana. Kubona Imana itwereka ivyo twokora kugira ngo inzara ihere mu gihugu, tutagure kuronka agafaranga twubake amazu meza, ibi vyose ni Imana gusa yikorera. Kuko nababwiye indongozi ni ntumwa y'Imana. Iyo rero wemeye ukayigamburukira iguma ikwereka gira kanako. None gantuze nk'amavoka, urazi igihe twaboneye amavoka muri iki gihugu, ubu murazi abantu bariko baragifaranga mwivoka gusa kubera twari hagurukiye. Haci haba n'ugira ihinguriro haji Bujumbura rihingura amavuta n'ayava mu kibuto vyose arahingurana, kugira ngo abarimye amavoka ntababorere ko baronka aho bashorera.
ivyo vyose Imana irakubwira iti giraka ati nubu ntibararonka amahera akwiye mu mufuko, imifuko ntiribumba neza, ati girakana ko urabe ugize ukazibona bigenze neza kuko Imana yahezagiye. Girakanako nimwiyumvire inshuro twahonyoye ku butare ngaha. Abantu banazwe n'amakinga barabizi ingene ryatududura ku mabuye, kumbe ritududura ku butare. Bukaribwo budukomeretsa ntuza aho twobwimvye ngo tubushore. Kubera iki twari tukiri impumyi. None ubu urwaruka rwamaze gutangura, ruriko rurakora. Ibi byose n'ibimenyetso vyerekana yuko Imana turi kumwe. None ko turi kuri iki kibuga c'Imana, turi muri rihanga ry'Imana, abakozi b'Imana bahejeje kubisigura neza. None mushaka uwo muzigo wikorerwe n'umukuru w'igihugu wenyene? Nanezerewe numvise ingene hariho uruhande numvise bakoma amashi n'uruhande rutakomye amashi. Hariho abashaka yuko indongozi ziba zigororotse, zitagororotse ugaca ushira ku ruhande. Ntimwakomye amashi, hariyo abakomye amashi mugajya ntibakomye amashi, ko baciye barabati ubwo ntibindaba. Hariyo babuze bati nkoma amashi kandi bindaba, ndamutera intege bindaba. Cukizwa va ngaho ukijijwe. Niwe ushaka ko bitakuraba va ukijijwe. Aho twahereye tuvuga ko utari bwavyumve, uvyononye ja ku ruhande. Bamwe bakunda guca bagira insaku. Hajya burya numvise abakomye amashi dutegereza kubahiriza uko nibo nyamwishi. None tureka abantu barenganya abantu turorera. Ivyiyumviro vya benshi vyagiye ahabona tububahirize, turerekane, muze turerekana. Uwushipose aja ku ruhande tuzana uwundi gushikaho tuzoronka. Gushikaho tuzoronka ababona. Indongozi ni mube abantu bimbonera kure, mubone iyo muja. None wowe ushobora kurongora abantu utabona iyo uja. Igisata cyose ubu turafise imbona kazoza. Nitwa turi mu gisata c'amagara y'abantu turavuga tuti tuzoba dufise ibitaro bimeze uku, tuzoba dufise amalaboratoire ameze uku, tuzoba dufise ibi bimeze uku. Ubwo muri ko muratunganya ibikorwa mukurikiza ijya mbona kazoza cyangwa mukurikiza imbona kazoza yo mu nda wanyu. Ni waba uri mu burimyi twavuze tutumunwa wose uronka icyo fungura, umupfuko uronka amahera. Wewe uri kutunganya ibintu kugira ngo koko turonye umusesekara dushora. Ni wari uri mu gisata c'indero amashure uri kutunganya urondera iterambere ry'igihugu, ko byose ubu vyanditse ubibona. Cyari ibintu murandaba mwikosore mwese indongozi uno munsi muva mukijijwe, kuko andiho ndabona ntibigiye koro, kuko Imana ari ibintu igira ikore kabisa. Uzosiga amaso y'abantu ay'Imana ntuzoyasiga. Oyaje hari ibintu murandaba. None amakaritiye turiko tubaka turaba imbona kazoza. Mu gutaga amaparasere turarabaho amazi n'amatara bizoca. Burya turaraba yuko karitiye ibamwo imiryango 5,000 ikeneye ishure rinini cyane. Haraho murabona musigaze ikibazo ngo hatuzohubaka ishure, ngo tuzohubaka ibitaro, ngo abana bazokenera gukina. Haraho murasigaza, ahubwo nari harasigaye mwarahamaze. Abakora mu gisata kijanye n'amatongo, kora kumbona kazoza we nizoja. Uti quartier ishuri rizoja majahe. Rana nk'i quartier ngaho inyuma ingene ari nziza. Ni murabe ntuze bijya bitsinga bihari. Ni murabe ujya muntu wovuga ko abona imbona kazoza kubera iki yacashiyamwo centrale nk'ijya, kandi abona wenyene ari we yatanze n'ikibazo cyo kubakamwo kubera ntabona imbona kazoza. Hamwene bajya rero ingingo ziriko zirafatwa ukazibona avuga ati we ntugifise imbona kazoza ntutubone iyo tujana, ntuzuhiga imange. Hoya hariho umurongo ngaho umuyaga nkugiyeho ubunyene vuba, ujya w'imishwarara y'inzu ugiyeho hirya yejo barigeze bavyumviye.
ubujejwe amatara burya yariyumviriye ati mbega nzotanga amatara gute? Korera kumbona kazoza mwese, imbona kazoza birahari, turavuga ingene ibintu bizoba bimeze. Aha ntihabuze aho muri ko buvuga ngo ubaka hazoca ibarabara. Tukorere kumbona kazoza, dukanure. Kandi rero kugira ukanure bisaba gusengaga. Wowe bibona gute udasenga? Uri kurasenga vuga uti Mana ndagusavye ibi bintu utumye bashira aha, ntabara nze ndahave nerekanye ico nerekana. Hari igihe mu bisanzwe ku munsi wari kuvuga uti uno munsi nkoze iki kijanye n'imbona kazoza, kuko kazogikorejo ico wakoze ejo uzogikora ryari naco. Ico ukora cyose kora ubona imbona kazoza. Ariko ntihabuze indongozi batonda nk'abagiye kuri Mendeve. Uno munsi ugwarukana gwigishije, hariho indongozi ngaha muri iki gihugu kuri Mendeve nga ntaho muzi. Ni hahandi batonda hariya kuja ku Buterere, hariya mu Kumutakura, hariya ngaha kuri Gare du Nord. Amuntu ava muhira gatonda agiye kwicara arindiriye umuntu amubwira ico yomukoresha. Hari indongozi ziva muhira zigiye gutora zikicara kwirigara zirindiriye uzikoresha. Aje kwicara gusa umubajije uti vuga programme yawe uno munsi, ntagira namba. Ari kuri Mendevre arindiriye umuha akazi, arindiriye umuha ibikogwa ngo je ntibarampa intumbero, hanyuma ngufise ibishure. Muri ko murapresenta amaseve yanyu naho sha naje mpakwa kuvuga nti ntimunsubirire kuko nta mashuri ngira. Ndiko ndara amaseve yanyu. Mugabo uwo muntu afise uruseve runini niwe muntu wa mbere yagiye kuri Mendevre, yagiye ku kazi. Yari yagiye kugikogwa yicaye ngaho ngo ntibarampa intumbero, ntibarambwira ico nkora, mugufise ibishuru umuyoro. Ivyo rero ndababwire hajya naho nka digitalization nizobahana, hajya nazi ko nka digitalization ngo kugira mwinyegeze murahumba izoba tugucunga. Wagiye kuri Mendevre tuvuga ejo wakoze iki zero tuviremo. Ntihabuze abatanguye kujugumira, none jo nk'ubuyoze ejo nomwereka ko ndiko mpanga iki. Oya kugira mubabone mu mutwe, kugira mubabone. Ega ndabivuga nyene abarongowe ariho bari, abatwagwa ariho bari, kugira ngo bumve ko ivyo barira ndavyumva kandi bishikira. Hariho tuntu tumwe nza ndabona ko tumara amaza. Ni vyinshi no bivuga ubwo no bimara. Mugabo nagira ndababwire ugiye ku kazi ubu nyene genda urabo tuno munsi nkora iki, ukakibona icyo ugiye gukora. Makurindira umukuru w'igihugu nabanza mbwira icyo nkora, ndicaye ndarindiriye mpakazi. Uri kuri Mendevre wicaye hajya kuri Gare du Nord na hariya Kumutakura, uri kuri Mendevre. Ivyo vya Mendevre rero genda yo wicareyo ubisa abakozi bakore, kandi tuzokwikoreraga. Tuzokora. Imana yaramaze kuduha intumbero ntishobora gusubira inyuma. Yaramaze kutwereka iyo tuja, iratwereka inzira. Abadashaka mbega hari numwe adashaka. Ubu uno murimyi nugukorera kumbona kazoza. Wiriwe wicaye kwirigara nturi mu mbona kazoza. Nico twavuze yuko naho nyene daimoni yo kuba yagufashe duca tukwereka inzira iriyo, twakujana mu murima wa komine ukirigura urima, hanyuma ugataha. Ugiye kabiri ntuzogaruka kwirigara. Mwe muvyumva mwari muzi ko birabimwe, nta numwe atari ndongozi ngaha. Mwese Imana yabaremye ikivuga iti muri mwese ababwiriza kuri iyi si. Nta numwe Imana yaremye atari umubwiriza, kuko ikirema yavuze ngo tumuhe isi nibiriko abigabe. None we wahurura hagaba. Umunsi no gusagura impande y'irigara uzombwira ko hagaba cyangwa utahagaba. Insanzi yarara hajya hajyuri. Muvyumve uwo nzosaga kwirigara. Hari umunsi nabwiye hari hakiri intara y'Igisagara ca Bujumbura,
hanyuma nsanga umugabo yicaye kwiyarara hajya mu Nyakabiga, ncamagara mukuru w'igisagara ntizari imodoka abanyene abari bo baca bayorira iri yarara, none mwagomba ngire gute? Ntibishobora kumvikana ingene umuntu ahari hataba urutonde, ibintu bitaba bimeze neza. Mwese muri ndongozi aho ugeze hose uraharaba umutekano waho umeze neza, hari urutonde, hari amahoro, nta mishwani hari, hameze neza. Aho ni uzoba wumva yuko waremwe n'Imana koko uri ndongozi. None rero ko Imana igomba iziratwugurura amaso, kwiziratwugurura amaso tuzobona. Kandi ubu turi mu kwezi kwa mbere, nico gituma abipfuriza nti uwo mwaka wabera umwaka wo gukanura amadayimoni yose, tuyirukane amadayimoni y'ubunebwe, amadayimoni y'ubusambanyi, amadayimoni yo kwiba, amadayimoni yo kurya ibiturire, ayo yose ku izina rya Yesu tuyirukane, atuvireho. Kuko n'amadayimoni abo tugwana saba inyama n'amaraso badutera ubukene kugira ngo twidodombere Imana, kandi atwe twase gukora ivy'Imana yadutumye. Tubimenye tutari kumwe n'Imana ntaho tuzoshika. Ariko rero Imana yaratwiyeretse turi kumwe n'Imana, tugendana na Yesu nta na kimwe tuzokena. Hariho umunsi umwe narose hari umuntu ambwiye ngo bagira bakugirire nabi, ngo bunyene ngo bakugiriye nabi, ndota mu ndoto ntijewe ncandaririmba umukama niwe mwongere waje ntaco nzokena, umukama niwe mwongere waje ntaco nzokena. Ndabwije ukuri nikangoye ndiko ndaruririmba, cyavuga nti mbe yemwe iyo ntabandi umwe bari kuntwenga ko niko ndarazirana. Kubera iki? Hajya umumarayika wenyene yaciye avuga ati we ntawe uzokugirira nabi. Burya niyo message nari ndose, wewe ntawe uzokugirira nabi. Uyu mwaka novuga ibintu Imana yagiye iranyereka, kandi nyereka uko nyene. Ariko mucanejereje muri byose nuko uwo mwaka Imana yashikaniye ku isezerano, tukaronka ingoro y'Imana ku Kirimba, kandi ingoro y'Imana irimo tabernakulo isomerwamo inkuka y'imisa. Nikiru gikomeye cyane, kuko ndababwiye ahantu Imana ivuze iti ngiye kuhicara kugira bikunde byamaze ku imyaka ingahe mwibaza. Ibaza iryo sezerano narirose mu 2006 rishitse ubunyene muri uwo mwaka niho rishitse. Burya rero Imana mugabo rero idashatse ntukora. Muguri kumwe n'Imana yakubwira iti banzo reke ntaragera nejo. Muga nk'ubu ntihabuze nk'umuntu ashaka kuba ministre ubunyene ngo ngira ubunyene agatangura gucafuza ubundi mushikirangaje ashaka gusubirira akamucafuza. Bigari bya shetani. Imana yavuze kuzoba ikintu uzokiba, reka kwiguragwana. Imana ntibayihata ibikora nyene ni Imana izi guharura neza. Byose ni ku rutonde, ntaho uzorira ikubone kuri kurarira, shakurire ikubwira iti ibyo natondesheje nibi nyene. Ayo marira yawe na ya shetani sa Imana. Emera Imana ikuyobore. Reka rero dushimagize Imana. Nega aha tuba duteramye kugira ngo tubiri haziko abakuru n'abato turi imbere y'Imana. Imana niyo shefu ngaha. Ubu ntagire uvuga ibiki, jende ntumwa irantuma ngo vuga ngaca mvuga, irantuma je. Kandi rero agenda abwiye nabibwiye ugwaruka kare, ndashobora gutegura icigwa ashitse ntagwe kucigisha Imana igacinyereka ibindi gasanga navuze ibindi, ugasanga ico cigwa kigenewe ahandi vyama vyashikiye. Imana yambwiye vuga ibi, kuko no kwa Musa ngo uzomenyesha ivy'Imana ivuga kuri rihanga, uce werekana inzira ija ku vy'Imana yavuze, werekane ingingo ngendegwako, werekane n'ibikorwa abantu bateza gukora. Ivyo nivyo bikorwa vya Musa.
mugabo patiri nawe yavuze ati rega ni wewe urinda yahundwa bashonje ni wewe emwe nuko Imana turi kumwe ngo imvura yatanze ngo rabigere bobigira na Musa yacagenda imbere y'Imana agapfukama ntiyabeshe burya bose bara Musa wewe ibi nturadushikana Musa nawe agacagenda agapfukama imbere y'Imana bigaca bigenda neza mugabo indongozi ziri munsi yiwe nazo zica zija ku kivi abajejwe ibisata abajejwe imiryango baca baja ku kivi bagakora none rero reka tugume tuninahaza Imana.